Apwoyo matek ka ma itye iye. Laro lok obedo malyet i wan luo TV i kin okin PP kacel ki Father Onen. Father ma wun weng wungeyo ni con obino owaco ni mon mit mada kun nanga lebe ni mit pe dano madwong pud peya finding out ngo ma oweko Father owaco ni mon mit dok en kikome bene pud peya revealing pien dano tye ka penyo wigi ni pari cako ngeyo nining ni mon mit dok won dong waco dek mo ocamo onyo kedi ngo ma dano pe tye ka ngeyo. Now laro lok obedo tye ma lukke ki lok ni opposition members of parliament ocito ka rwatte ki president me Uganda Yoweri Kaguta Museveni me keto mitigi ma gilwongo ni miti pa lwak kun wun wungeyo ni kiweko MPs pa NRM macon-nu ki bene consultation mo ma kitimo peke ci jo-nu obedo malyet i laro lok-ki. I kine ka jami-nu Father Onen owaco ni jo-nu ocito ka representing mitigi aye olwongo ni pi kare malac Acholi otemo cwalo kokogi wek gibed agreement calo Juba Peace Talk Agreement ki dong agreement me Pece ko in nen lok pa Father kit ma owaco kwede. Ka Acholi waco ni wucat wao, pe tyen ni iloko kaka ki cene. I leb munu myero obed tye you have betrayed us. Gin ma omiyo wan waketo lugen i komwu pat ki gin ma watye ka neno wun wutye ka timone. You have betrayed us. Watamo ni wun wucito wuribbe, ento kombeddi wun wutye wuketo. You have betrayed us. Watamo ni wun wubibedo ki dwan acel, wubitiyo me kelo alokaloka. You have betrayed us. Amito wacci ni, jo-ni eni ma gin gucito lawur-ni, ngat ma tye ka loko lebbe. I kare macon, amito wacci, ludito ka latin okonye ki peto lao, Ento kit ni ngo wang angwe cito dunyo kato ki te laa-ni. Ka in inen debate mubedo i Mega FM, debate mubedo i Favor FM ma kilwongo iye Honorable Mapenduzi, Aol obedo Aol wek gin gire i agikkine gin gipenyo ni ci dong wan dong ko the take home gin wa dong tye kwene. Ngo ma dong wan wabigamo me dok kwede gang? Ci neno. Meno aol aye waco. So, yes. So, meno gin ma tye recorded i yamo ba? Gin tye recorded i yamo. Jo eni man giloko lokgi, okay, tye ka defending position wek ngo? Macalo won kom, en ium joni egini ducu weng. Gin ma wun wutero eni, amito wele pe wabedo pat ki gin mukene mukato angec. Wabedo ki document mapapat, calo the Juba Peace Talk, the Juba Peace Agreement, ka in ineno to what extent has Juba Peace Agreement okonyo okonyo kaka No, Acholi. it's even Watye embedded in the watye document. ki lok me me peje peje peace agreement Embedded in the lok me document. peje peace agreement okonyo Lacholi tye ka kwe. So jami egini ducu weng obedo Weng tye i karatac document. ma ngo ah Acholi obedo ka bakke kede ci i yo ngeye wadugo dok i tela waloko wadok cen eno lok pa olaro tunu Acholi lutela Acholi waweko wunu goga obedi waweko wunu goga obedi. So laro lok pud tye ka wot anyim pien ni jone peya okatti ki gin ma lwak tye ka gung kwede i cwinygi en aye ni mung peya okatti ka maleng cwiny dano tye ka poto cwiny dano tye ka cwer cwiny dano pe yom dok i wang-ngi naka members me NRM kikomgi cwinygi bene tye ka cwer i kom jo manyen ma tye ka donyo botgi-ni. Now, vidio ma wabikeliwu tin-ni eni-ni tye iye Juba Talk ma agreement i kin LRA ki gamente me Uganda ma gudo lok kom ngom wek inge ni Pe ilok ata i lok kom balalo ma pud pe ingeyo kit ma lok kom ngom pire tek kwede bot kaka ma kilwongo ni Acholi. An apwoyi.